Hello, tuni Kuki channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi basic formula, Excel a basic formula, school a hihen lang, company a hihen lang hijongle, tulai a chu hiche formula hi ha kijah pen ahin. Hiche chu ipi ham tile, chulai a gave leu hen, if aumin, sum aumin, percentage aumin, sum if aumin, VLOOKUP aumin, average aumin. Ahinla tuni a hiche thum hi isei diu ahi na. Hiche lai a thum, if, sum, percentage. Hiche thum hi isei diu ahin. Chulai a vele chun total hi sum akiti in, aban le percentage chu hitia hi um ahin, grade kiti chu hiche lai a if ahi na. Hiche jouse hi tulai a school certificate ho isem a, ahilou vaile, dukan nabol a, thil najoh a, nathil joh ho chu, total ho nabol nom a, percentage ho nakhot nom jongle, hiche ho thum, basic nga ho hi kijang ahin. Hiche chu tunia iti sei ding, iti bol ding ham ti isei diu ahin. Tulai a chu school chapang ho, school a isol jongle, A grade, B grade, C grade ti, a grade nan pe tho uvin na. Eiho, masang lai tobanga, nangin hijat, hijat, percentage hi ti kha ti ti ho hi, akoi ji pouvin, a grade nan pe tho jiuvin hiche chu, ipi ham, iti khot ding ham, iti sem ding ham, hitia khat khat na i type teng a, hiche jong hi, gave leu hen Lalboi, mark mu sese, maths a ijat mu a, science a ijat mu a, history a ijat mu a, computer a ijat mu a, hiche total bol got le chun calculator khat nalah ding, tek, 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 na type ding, aban le a percentage nakhot kit ding, aban le grade ijat, hung lhung ham, ikhot nai le, mi khat na ding sese a chu minute ijat ham khat kisulut ahi na. Hiti jeh a chu hiche Excel hi min ajah ahin, Excel a hi, pungkah khat na natoh ding khat chu Excel hin minute 1 kah a hung achai jeng thei a, formula nathem mai le na. Hiti chu ahin, hiche chu isei diu ahin, veleu hen chua total hi sum akiti in, chua percentage hi hitia hi um ahin, aban teng le hiche grade hi chulai a hi if kikoi ahi. Vetsahna dinga hiche lai a ho fail kijih ta ho na. Fail khu hiche lai a ama ga sulen leu hen, 80 ga koi leu hen, tua ho D amu ta chu, D grade ta chu. Hiche lai a hung mark ahin mu tam jep tai tiu te. Ahin mu tam jep ma le B kit ta. Hiche lai a hung 96 lang amu tai tiu te. Ahile A plus hung lhingdoh e. A percentage jong increase e. A total jong sangdoh e. Hiche ho chu a formula dungjuia kibol ahin na. Hitia chu avel vel a set ngailou, tukum a naset sa jong chu khovei jongle amin ho nakhel a. Hitia chu najah jah jeng thei ahi. Hiche, a formula jeh a hi mi tampin Excel ajah a, mi tampin ajah louna jong a formula hi na. Ahivanga khatvei naset doh a le chun ijakai chu, phat chenga najah thei ahi ti chu iga sei thei uvin tin, tunia hi, total ga sei masa utin na, tuni class ding uva hi total ga sei masa leu hen, total sem dan jong hi ajat chom chom aumin, hiche jong chu abona ihin sei soh kei diu ahi. Hiche chu najah ahile chun nang jong bailam tah a, hitia chu total nabol thei, nilhum keiya nanatoh ding khat chu pungkah khat sunga jong nachai thei ahi. Tua hi hiche lai veleu hen Lamboi in, hiche lai maths a ijat mu a, science ijat, history ijat, computer ijat amu ham ti hi ga total go leu hen, calculator a chu ki type ven lang le 40, 80, 60, 60 tia i type le le diu, aban teng le hiche lai i type kit diu ahi na, Word ho vel a nasem ahile chun hitia chu nasem ding ahin, ahinla hiche Excel a hi bailam tah a iti kisem ham iti ahile, hiche lai sese hi na select nga na, hiche ama mark sese hi na select nga, subject mark sese na select nga, hiche lai namu a auto sum kiti khu. Auto sum khu ga click le chun hiche lai a hi a total hung jeng chu. Ahung teng le tua hiche ho a sese jong hi, na calculate nom lou a, khat khat na na calculate nom lou ahile, na mouse point khu namu a tua plus sign khu len a. Hiche lai a ning chakhat na ho iga che teng le, i khat hung sao doh, hung vom neo jep chu na, ahung vom neo jep teng le hitin kaisuh jong le chun abona hi ki calculate jeng ding. Hitia chu, avel vel a calculate ngai louva um jing. Vele chun ama khu tua hi hung kibang soh kei ahin, ipi jeh ham iti ahile, eihon abona i select jeh u ahi. Tua hi a calculate, a total khat bou hi, select ding na nop mai le, hiche lai bou na select ding, na select jou teng le hitin kaisuh le chun amaho a total ho jouse jong chu hitia chu hung um ding ahi jeng e. Na hetthem uvem? Na hetthem lou, na hetthem lou le thah bol kit u hite. Tua hiche sese hi Lamboi mark sese select bol in lang auto sum click. Auto sum na click teng le a total hung ding ahi. A total ahung teng le hiche a total cell bou hi ga select in lang hitia ho ga kaisuh le chun adang ho a total jong hi hung kijit jeng ding ahi. Aban kit teng le, khatna a bol kit dan chu, hiche jouse jong i ga kaisuh a i bol jing thei u ahin, ahinla, a bol dan jat chom chom i sei diu ahi jeh a chu halkhat ga khen u hiten na. Hiche lai na click tai tiu te. Hiche lai na click nga, equal to ga meh le chun hiche lai a formula hung ding ahin, hiche lai a SUM na type ma le hiche lai a formula hung chun na le, hiche a formula hung ta. A formula hiche lai hung ding na deilou vai le hiche delete bol in lang, hiche lai a hung na type thei, hiche lai equal to bol in lang, aban le sum na meh thei, hitia ho sum na meh ding. Sum na meh teng le hiche lai double click bol le chun hitia hung in tin, bracket hung ki open in tin, ahung ki open teng le hiche Sangboi a hi, i khat nom u ta chu ta hi na. Hiche lai amasapen pa hi ve le chun, BC ahin, hiche lai C6 pa na, C6 pa toh, hiche lai a F6 chan gei hi i calculate nom u ahin, hijeh a chu hiche lai a hi C i type diu ahi. C6 na. C6 aban le semicolon na type ding, aban teng le hoilai column ham na nop mai le chong hi direct a na meh eng thei ahin, ahinla na hetthem ding khat chu i direct click phat le hung boi jin, hijeh a chu hitia hi ga meh tho tin F6 na, F6 na meh tai tiu te, aban le enter meh le chun hiche lai total hung jeng chu. Ahung teng le hiche jong hi injou a i bol ma bang uva hitia hi na kaisuh a, adang ho total jong na ladoh kit thei ahi. Khuti louva, nangin abon chang kei a, hitia hi particular a hiche lai a khat, hiche lai a khat, hiche lai a khat na calculate nom a jong le, hiche jong chu na calculate thei ahi. Hiche lai a total, hiche lai total le, hiche pa total le, hiche pa, hiche pa, thum, mun chom chom a um ho, na calculate nom teng le hiche formula i kijang kit ahi. Hiche chu iti kibol ham tile, hitia hi na meh tai tiu te. Hiche lai box, hiche pa toh, hiche pa toh, na, hiche thum hi na calculate nom a hiche na jaosah nom lou vai jong le, hitia hi na meh a, aban le plus na meh kit ding, hiche na meh kit ding, plus na meh kit ding, hiche na meh kit ding, aban le enter na meh ding ahitai. Enter meh le chun, hiche lai total hung ta chu. A total a hi ve le chun, hiche lai a khu a formula ga ve leu hen. C10 chu hoiche ham, hiche C10 ahin, hiche D10 ahin, aban le hiche E10 ahi, na. Aban a F10 hi i jaosah lou chu. Itiham khat na na jaosah nom a jong le, hiche lai a plus meh kit in lang, aban le F10 na meh ding ahi. F10 na, F10 na meh a, aban le enter meh le chun, hiche lai a abon a hi, hiche chu ki calculate thei. Itiham khat na a chom chom, box chom chom a, cell jat chom chom, na select a, na calculate nom a ahile vang chu, hiche formula hi kijang ji ahi, hitobang a plus plus kimeh a, hitia chu ki total ahin na. Hiche jong hi, hitia hi meh in lang kaisuh le chun abon a, hiche jong chu um kit jeng ahi na. Hitia hi abon a na kaisuh thei ahi. Hetna, achaichan gei jong na kaisuh thei ahi. Na kaisuh ahile, khat khat na amal mal cha a, calculate sanga chu khatvei calculate jou ahile kaisuh le kichai in. Aban a tua hi, hiche ho sese hi, ti taute. Hiche lai a mark, hiche lai a mark mu sese hi, na total nom a, anoi a hi total na jih nom a jong le, chong chu auto sum meh le chun, hiche lai a, a total jouse hung kijih lhai jeng chu. Hiche lai a sese ipi ijat um ham, hiche chu ijat khu hi in. Hiche lai a D, column sese chu ijat ham, hiche lai a hung. Hitia chu direct tah a hung, calculate bol jing thei ahi, ti chu i ga sei thei u hin tin, aban teng le tua hi percentage a hung hi tin. Percentage hi iti kikhot ham tile, hiche lai a hi, subject li, a um in subject li a, 100 full mark ahi a le, 100 na pat na chu, in kho te 100 na kona chu ama hin, Lamboi hin 40 amu ahin na. Hiche chu divided by 100 in bol diu ahi. Hiche chu iti kibol ham tile, hiche lai a akibol tobang a hi na bol ding ahi. Equal to na meh phot ding ahi na. Equal to na meh jou teng le, hiche lai percentage hi na meh ding ahi. Hiche lai a total mark pen hi na. Hiche total mark pen hi na click ding. Hiche chu a total mark chu hoilai a um ham tile, ibola hiche lai G3 kijih ham tile, hiche column a hi G ahin, a row a i vet teng le 3 na a hung um kit ahi na. 3 um ahin, hiche chu divided by, na le, divided by, hiche vai subject ijat um am, subject khat, subject ni, subject thum, subject li, ti chu subject khat na 100, 100 na hi ahile 400 hi ding ahi na. 400 bol in lang enter meh le chun hiche vai percentage hung jing ding ahi. Hiche lai a percent sign khu na mu a, hiche khu umlou ding na ti a jong le umlou thei ahi. Na nop ma le umlou thei ahi. Tua hi ve le chun hiche lai hi percentage, hiche lai general a, hiche lai khu ve le chun na mu thei ahile general ahin, ahinla, hiche lai ga click leu hen percentage a ki convert ahi jeh a chu percentage um ahin. Hiche lai a hi ga bol kit leu hen. Hiti hin, equal to ga bol u hitin, aban teng le a total mark pen chu na click ding, na click jou teng le divided na meh ding ahi, divide by 400 na, 400 bol u hitin, click le chun. Hiche general a i calculate nu ahi jeh a chu, hiche Excel hi a formula i pe lou jeh uva chu na, hitia hi um ahin, hitia hi hung kijih ahin. Ahinla, general a um teng le iti calculate ding ham i ti ahile chun, hiche hi equal to na meh ding, aban teng le hiche total na meh ding, divided by 400 chu na le, 400 aban le, into 100 na i bol diu ahi. 100 na i bol diu, aban le enter meh le chun, tua hi a percentage um talou chu. Hiche lai a percentage lim khu na mu a, hiche pen khu um talou chu. Ipi jeh in ham i ti le, eihon hiche lai a hi percentage i select lou chu, hiche general a um chu. Ahivang a hiche percentage ham khat na koi le chun, na koi jou teng le, hiche pa hi na khel kit ding ahi, na formula pa na khel kit ding, na khel ding, iti khel ding ham, abul a pat na ga bol kit te, equal to na meh tai tiu te. Equal to aban le a total pen chu na select ding, na select jou teng le, tua hi divide na meh ding, divide by 400. Meh le chun, hiche Excel hin ahet ta chu. Hiche percentage a ki convert ding ahi ti ahet jeh a chu percentage a hung jing chu. Hiche lai ga meh kit leu hen hiche khu general a um kit ahin. General a kona hi total kit le chun Excel chun, ipi pen a na convert nom ham ti ahet lou jeh a chu. Hitia chu boi ahi na. Boi ahin, hijeh a chu, a total chu dihchet na hung lou ding ahi. Ahinla tua hi khat na set doh ta ahile chun, injo a i sei ma bang uva hitia hi na meh a, abon a hi a percentage hitia hi na kailut jing thei ahi. Hitia hi na le, hitia hi na kailut jing. Na kai ahile, abon a chu ijat percent amu ham, hiche dungjui a chu amau, ama mu dungjui a hung jing thei ahi. Chu na hetthem uvam, na hetthem le tua hi grade na i che kit diu ahi tan. Grade na hi na hetthem diu khat chu if ahin na, hiche if. Ti chu hiche formula hi, thanop a um a um a bol jong, lunglut tah a na bol ahile, hiche anop ma nom ahin, ahinla, alunglut lou ho dinga hiche halkhat hung hah jep ding ahi basic nga dinga na. Hijeh a chu hiche lai a hi ken na hetthem na ding khat uva, thil khat kan tahdoh in. Hiche lai pen hi ahile, greater than kiti chu asanga len jo tina ahin, hiche lai a hi, hitia hi V khu veilang side na hung jum teng le smaller than hung hi ji ahin na. Asanga neo jo tina ahin. Hiche lai a ga ve kit leu hen. Hiche 80 hi ga ladoh u tin. Hiche lai ga ve leu hen. Hiche jong V shape jong um a, equal sign jong um kit. Hiche chu ipi kiseina ham tile, hiche sanga len jo ahilou vai le akibahpi jong tina ahi chu na. Tua hi 80 ga type leu hen, hiche lai 80 ga koi u hitin. Hiche ipi kiseina ham iti ahile, 80 sanga len jo ahilou vai le 80 toh kibang jong khoh lou tina na. Hitia hi na bol teng le chun na simto ding ahile, 80, 81, 82 tia na sim thei chu. Ahivang a hiche lai a 80 akikoi teng le, hitia 80 kikoi teng le, 80 sim talou ding, 80 sanga len jo, 81, 82 a pat na kipan ding na, 81 a pat na kipan tho ding ta chu. Hiche chu ahin, hiche ahi ahile chun, asanga neo jo ahilou ahile, ama tobang hijongle khohlou, akibahpi jong tina ahin, hiche ahi teng le chun akibahpi ho bou tina hi kit na hi na. Hiche chu nahet them diu ahin. Hiche lai a hi, tua hi, a grade in khot diu ahi tan, a grade khotna dinga hi a formula ipi ham iti ahile equal to na meh phot ding ahi. Equal to na meh teng le anoi langa chu ipi koi uvam, if na le. Hiche vai if ijah diu ahi, IF na le. If na meh teng le hiche a formula hung doh intin, double click bol le chun hitia khu bracket hung kihong ding ahi. Bracket ahung kihon jou teng le, hiche vai logical test, value if true, if false ti akijih in hiche, nangin nahet them ngai ahi. Hiche va hi if equal to if imeh jou teng ule, hiche va percentage imeh diu ahi tai na. Percentage na select ding, percentage na select teng le ipi bola H3 hung kijih ham tile, hiche column a vele chun H ahin, hiche langa kona row a hin vele chun 3 chu, na le, 3 row a um chu, 3 row a um ahin, hiche a column a hi H column a um ahi jeh a chu H3 tia kijih ahi. H3 sanga len jo, ga tiu tin, greater than ga type ma hitin, ahilou le equal to ti chu, akibahpi na, akibahpi 80%, 80%. Ipi bola 80% hiche sign hi ikoi diu ham iti ahile, hiche lai a sign a um jeh ahi. Itiham khat na hiche lai sign a um lou ahile, hiche lai sign koi ngai lou ahi. Chong chu in sei diu ahi na. Hiche lai a hi vele chun greater than, achom a beilam pen a ga sei leu hen, greater than 80% tiu tin, abana, comma na koi ding. Comma na koi jou teng le tua hi, double colon koi diu, hiche va hi, hiche sanga let jo ahile ipi hi ding ham, A plus ga tiu te na. A plus aban teng le hiche va hi na close kit ding. Hiche sanga len jo ahi ahile chun ipi hi ding ham na, aban le if ti kit u te, abana if ti kit u hitin hiche formula mama ilah kit diu ahi. H3 na, if colon, bracket ihon diu ahi, bracket ihon diu, aban teng le, hiche va hi ama sanga hi neo jo, hiche va hi bailam tah a kan sei chu. Neo jo, ahilou ahile equal to, akibahpi na, 30, 39 tiu te, 39% sanga neo jo, ahilou ahile akibahpi 39 ho vel a um kha ahile, amaho chu ipi ti bol ding ham na, comma bol in lang, amaho chu ipi koipeh diu ham, fail ikoi diu ahitai na, fail na koi tai tiu te, fail na type ma, ahi teng le, hiche lai a khu bracket kihong ho khu na mu a, bracket hiche lai a khat kihong a, hiche lai a khat kihong a, ni kihong chu na le, hiche chu ni i close diu ahi. Ni na close jou teng le tua hi enter na meh thei ahitai. Hiche va hi if, oh, hiche va hi comma ikoi lou hi, oh. Comma ikoi lou jeh u. Tua hi false kicheh tan, ipi jeh inem tile, hiche hi eihon iset lou chu. Iset lou jeh uva chu hita chu um ahin, ahivang a hiche lai a iga sulhom leu hen, 10% bou ga koi, 10 mark bou amu e tiu te, hiche lai jong 10 mark amu a, hiche lai jong 10 mark amu teng le tua khu fail kijih ta chu na le, fail kijih ta chu. Ajeh chu eihon, asanga neo jo amu ahile tia chu, 80 noi lang iset lou jeh uva chu hiche lai a chu, ahung tam teng le hiche lai 70 vel ga set le, hiche lai a 80 ga set u hitin. Ibola hiche lai false kijih ham tile hi, eihon hiche lai formula pen chu iset lou jeh uva chu hita chu um ahi. Na le, hita chu false kijih ahin, ahinla chong chu in sei diu ahin, hiche lai a vele chun, tua hi nangin, hiche lai a percent na koi ta chu, hiche percentage a na set jeh a chu hita chu um ahin, hiche general a ga koi u hitin, hiche pa hi a formula ga khel leu hen. Equal to, hiche lai total pa na select ding. Aban le 400 equal to 100 na. 100, tua enter bol le chun tua A plus um thotho chu. A plus um ta. Ajeh chu eihon hiche laiya formula i set pen uva chu hichepa hi percent i koi uva, ahivanga hichea percent a umlou jeh a chu hitia chu um ahi na. Hichun a formula hin adihlou ahin pe ahi. Ahivanga chu nangin hiche lai formula pa ahi, hiche lai ladoh in lang. Hiche percent pa ho ladoh u hitin. Hiche lai percent pa ho ladoh in lang. 80 na. Tua hi enter meh le chun false kijih ta chu. Ahile Excel chun ahet them ta chu. Hiche pen chu hiche ahi e ti chu ahin het them ta chu. Na le. Nahet them uvem? In thah bol diu hi. Khoh poi, nahet them lou uva ahile. Na. Tua hi thah i set tai diu. Te hiche formula pen hi i thah bol diu ahi. Hiche a formula hi ga sumang u hitin. Tua hi, hiche grade hi i set nom tai diu. Te amasa pen a chu equal to na meh ji ding ahi. Equal to na meh jou teng le, hiche lai a hi if i type diu. If na type teng le, hiche if ahung doh teng le, double click bol in lang. Double click na meh jou teng le, hiche percentage pen hi. A percentage, a total pen, a percentage hung dohna pen chu na meh ding ahi. Nanga chu G a hung um maithei, F a hung um maithei, J a hung um maithei, K a jong um maithei, kibang lou maithei ahi, ahinla, na het ding khat chu hiche na percentage pen chu ipi row a um ham, ipi column a um ham ti chu na het ding ahi na. Hiche pen chu na select ding. Aban teng le hiche greater than or equal to 80%. 80% chunglang ahung hi ahile chun. Na, 80%. Hiche a symbol um le umlou jong khu na het them ngai ahi. A symbol koi lou a hung kibol thei ahin, a symbol koi a hung bol thei ahi. Ahinla a symbol a um ahile hiche lai a hung hi a symbol na hap teitei ding ahi. Akhuti lou ahile chun Excel hin na software in het them lou ding ahi. 80% sanga sang jo a um ahile chun ipi na pe nom ham. Na, A plus tiu te. A plus amu ding ahi, A plus kijih ding. Aban teng le, hiche va hi, if ti kit nu hitin. If, na, if hiche lai a H3 is greater than or equal to, na, 70%. 70% amu ahile chun, ipi hi kit ding ham. Na, 80% amu ahile, A tiu te. A amu ding ahi, A grade tiu tin. Hiche nangin na set dungjui, na school in ijat chan a pat na chu, ijat chan chu A a koi nom ham, ijat na pat na chu, ijat chan chu A plus a koi nom ham. Hiche chu nangma thu thu ahin, nangma na deidan a na kiset ding ahi. Aban teng le comma bol u hitin, if ti kit nu hite. Aban i set be kit diu hi, if H3 is greater than or equal to, na, equal to 60. Ahilou le 75 tiu te. 75 amu ahile, 75% amu ahile, hiche chu ipi na koi nom ham, B plus iti diu ahitai na tua hi. B plus ga hap beu te, B plus tiu tin, B plus. Ahivanga if ti kit nu hitin, ama hin H3 sanga len jo ahilou le akibahpi 70% tiu te. 70% amu ahile chun, hiche hi B i koi diu ahitai. Na nop ahile nangin naicha hung, i khat na hung na koi thei ahin, na deidan dan a na set thei ahi. B amu ding ahi. B tiu tin, hiche va semicolon hin na hei pang lou ding ahi. Hiche chu ki display dinga i dei u ahi jeh a chu na. Aban le if ti kit nu hitin, if ahung teng le bracket kihong ding tina ahin, bracket akihon teng le 60% amu ahile. If H3 is greater than or equal to 60%. 60% amu ahile, ipi ikoi diu ham? Na, ipi napeh ding ham? C, na, C tiu tin. Aban le comma nakoi kit ding, if ti kit nu hitin, if H3 is greater than or equal to 50%, 50% amu ahile chun, ipi nakoi nom ham, ipi napeh nom ham? D, na le, D ti tau tin, D tiu tin, aban le, if ti kit nu hitin. If ti kit nu hitin, hiche if ahung um teng le bracket kihong ding ahi ti chu. Hiche lai if na click nom khel khel lou ahile, hiche lai a bracket ga open le chun hung jeng ding ahi na. If hiche sanga hi, H3 sanga neo jo. Tua hi neo jo ta chu ang. Injo a chu len jo itiu a. Tua hi neo jo ahilou ahile akibahpi. Akibahpi 39. 39% ahung mu ahile chun. 39% amu ahile, ipi nakoi nom u tam? Fail na. FAIL. Fail ga tiu tin. Fail hi ding ahitai. Tua hi ichai u ahitai. I formula set u ichai u ahitan, ahinla nahet them ding khat chu, hiche lai sunga hi ijat bracket kihong ham? Hiche lai vele chun khat, hiche vai ni, hiche vai thum, hiche vai li, hiche vai nga, hiche vai gup, hiche vai sagi. Sagi vei kihong chu na le. Sagi vei kihon ahile sagi vei na close ding ta chu. One, two, three, four, five, six, seven. Vele chun hiche lai a a color ho jong akipe in, a color alhin tokah a, a color kibah tokah a na close ding ahi. Na close jou teng le tua hi enter na meh ding ahi. Enter meh le chun hiche pa hin, Lamboi hin, hiche nu hin, ijat percentage amu ham? 50 amu jeh a chu D grade na hung chu na. D grade na hung a, avang a hiche lai ga khel leu hen. 70 marks amu e science a ti leu hen. C a hung ta chu. Ahilou ahile hiche vai 90 marks amu in, hiche lai jong 90 marks amu in, hiche lai jong 80 marks amu e ti leu hen. Hiche 85 ahung lhin phat na chu, hiche lang a grade jong ana kikhel ta chu, A plus a ana kikhel jing. Na le, ta chu um ahi in, itiem khat na, hiche lai 10 mark bou amu a, hiche lai 20 mark amu a, hiche lai 30 mark amu a, hiche lai a hi 10 marks bou amu e tiu te. Ati ahile fail hi jeng chu. Na le, set set ngai talou chu hiche, aphat kit teng jong le, amin na khel a, a subject min ho akikhel ahile, a subject min ho chu khel in lang. Hile chu a total hung in tin, aban le, a percentage jong hung in tin, aban le a fail, a fail lou jong hiche lai a, a grade jong hung doh jeng ding ahi. Hiche chu a set bailam na pen ahi. Halkhat ga sei be kit leu hen, hiche lai formula chu ga ve leu chun, hiche lai 39 a pat na, anoi lang se ahi ahile fail i meh u ahi in. Ahinla hiche hi itiem khat na type khel khel lou ding nati ahile, hiche lai if a pat na khu delete meh in lang, hiche lai percentage chan khu na delete na, hiche lai comma i koi diu ahi. Comma na koi jou teng le hitin, type bol in lang, aban le hiche a close pa jong hi khat na noi mang ding ahitai. Ajeh chu hiche lai a bracket ki open pa ve le chun khat, ni, thum, li, nga, gup ahi in na. Hiti jeh a chu hiche a bracket close pa jong gup a na close ding, aban le enter meh le chun hiche jong chu hithei ahi. Ijeh inem iti le, hiche lai a i set lou ta chu hiche sanga aneo jo ahile chun, hiche chu hung ding ahi jeng e ti chu, hichen, Excel hin ahet chu. Ahet jeh a chu hita chu kiset thei ahi in, na het them diu ka tahsan in, hiche formula hi na het them ahile chun bailam tah a hiche ho hi na set thei ahi. Tua chu, khat na set doh ta ahile chun, injo a hiche ho i kaisuh bang uvin, hiche lai pen hi, cell pen hi, hiche lai cell pen hi na select bol in lang, plus sign khu ahung kikhel teng le, hitin kaisuh le chun, adang ho ahung set set ngai talou chu. Ama le ama hita chu, kiset ding ding. Khat na set jou ta ahile chun, na kaisuh ahile, abon a, ama le ama hung kicalculate ding. Ipi grade na hung ham, ipi grade lou a hung ham, na, asang a hung ham, anem a hung ham ti. Hiche lai ho na khel a hung le, ama le ama kikhel ding jeng chu. Chong hi 90 ga koi in lang, Hiche jong hi 90 ga, 92 ham khat ga koi in lang, hile chun a total jong kikhel in tin, a percentage jong kikhel in tin, a grade jong kikhel ding. Hichu Excel jah bailam dan halkhat iga sei thei u hin tin. Na hetthem ding khat vang chu hiche greater than, smaller than tina. Hiche hi na het ding ahi. Hiche na hetthem lou ahile chun a formula nan set teng le hiche formula khu na hei pang kha ahile vang chu, Excel in ana hetthem lou teng le na thil set chu hung dih thei lou ding ahi ti chu tunia iga sei thei u hin tin, na hetthem diu ka tahsan in, ijeh inem tile ei pao a kisei ahin, aban le aning a kah avel avel a hung kisei a, hitia chu kibol ahi. Tua hi ga ve leu hen, hiche Kamboi hin hiche lai a 14 marks bou amu in, hiche lai 20 marks amu in, hiche lai a 34 mark amu in, hiche lai 23 mark amu e tile chun, hitia chu nan set na ahile hiche lai a a percentage jong na kikhel ta, total jong kikhel ta, aban le a grade na hung, ipi grade na hung ham ti chu kiset jeng chu. Hitia chu khat i set doh ahile, aban cha, aban nei cha, bailam tah a ga set dan, hiche lai a formula sum hi a, percentage hi a, if hi a. Hichu ho sese ajah dan chu i sei u ahin. Aban teng le hiche lai sum if aum in, aban le VLOOKUP aum in, average aum in, hichu ho hi ipi ham i ti ahile chun, hiche lai a particular tah a Sangboi, hiche lai a Sangboi hin average a ijat amu ham na. Hiche chu average, hiche ahin. Ahilou ahile VLOOKUP chun ijat ham na. Ama hin hiche lai a chu hiche number chu ijat amu am ti ho vel vetna formula ahin. Hichu thum jong hi in sei diu ahi. In sei diu ahin, next class teng le i bol diu ahin. Ahinla apoimo pen le a common pen a kiha jah pen chu if, sum ahilou ahile percentage hicheng hi ha kijah pen ahin, hijeh a chu tunia hiche in sei masat u ahin, na hetthem diu ka tahsan in, na hetthem lou ahile comment a nan kidoh kit thei u ahin, hiche hi khatvei nivei na bol ahile chun na baihat lou maithei ahin, ana try in lang, na bol thei lou ahile, a video chu avel vel a ana ven lang, percentage iti kikhot ham. Ahilou ahile hiche percentage hi hiche lai a kona iti convert bol ding ham. General a koi a ong le iti percentage kot doh thei ham. Ipi formula kijang ham ti hiche chu i ga sei u hin tin, na hetthem lou ahile a video chu ga back in lang aban le thah vet kit le chun na. Hitia chu na hetthem ding ahi. Koiyam khat chun, hiche video a iti ka download ding ham na tin, hiche tobang video na download na offline a, online a avel vel a vet na nop lou ahi jongle, mobile a na vet na ahile chun, mobile a download offline um in tin option a noi a na. Hiche lai a chu download to offline ti um in tin, hiche va kona ong chu na ki download thei hin mobile ahi ahile, internet connect lou a ong avel vel a na vet thei ahin, ahilou a computer a na vet na ahile chun YouTube downloader kiti khat aum in na, YouTube downloader kiti khat aum in hiche software chu ana ki download in lang, aban le hiche video a link pen achung langa hi a link a kipe ji in na, link www ti na a link pen chu copy bol in lang, ahilou ahile a video chu click bol in lang, copy link um vet ta. Hiche pen chu copy bol in lang, aban teng le video YouTube downloader a chu chen lang, a link paste na ding khat um vet ta. Hiche lai a chu ga paste in lang ban le download meh le chun hiche dungjui a chu na download thei ahi. Aban kit teng le comment a nan sei kit u. Video a kicheh poi, itiham khat na amal dem dum e ka mu chen thei poi na ti uva ahile chun, na YouTube na vet teng le anoi langa chu a select na ding, quality select na ding um in tin. Hiche va chu 470 Mbps a na select nom ham, ahilou ahile 700 chan gei a kisem ahi in na. 700 na ong chu ve jong le chun a kichen, a kichen, 400 na ong chu kichen ahi tai. Ahinla, hiche sanga theng jep ding na ti ahile 700 langa ong chu na che thei ahi. Hitia chu na video clear ding ahi. Auto a na koi ahile vang chu na internet a hoi lou ahile a video hi clear lou ding ahi ti chu ga sei thei uvin tin, tunia i class uva if, sum, aban le percentage ti i sei nau. Hiche chan chu hitan tin, na hetthem lou u um a, na het be nom u um a jongle comment a nei kidoh thei u ahi ti chu i ga sei kit u hinte. Tuni Kuki Channel ve jouse, na chung uvin ka kipana kahin phong kit in ahi.